Pina, buongiorno. Buongiorno, Pina. Mi stati rumpennu a mia! Tanì, però si fatta vastasa, suoru. A mia, nta mia, ma chi capisci? Sti picciutteddi jocanu cu u palluni e mi stannu rumpennu tutti i piantini dâ mia, nta mia, ma s'annagghiu stu palluni vu spunnu, vu spunnu! Totina, sta facennu a bella cu me maritu. Ca picchì? Picchì haiu u ciclu e iddu è nibbosu. E tu ogni tantu faccillu fari un giru. A modernità. Ah, ma bella virità. Totina, ma dimmi na cosa, avìa na para di jorna ca 'un viru scaminari a Tanina, ma chi fa, hai statu mali? Non lo so. Ora ci spiu a Mimma. Brava. Mimma! Mimma! Me cannaruazza, chi c'è? Ma chi colpa mia si si surda? Chi c'è? Comunque, ava assai ca 'un viu a Tanina, ma chi fai? Stetti mali? Ma chi nni sacciu, aspetta, Tanì, ma hai statu a mari? Ma chi stai dicennu a mari? A mari mu scuoddu, mu nsonnu a tu mari. Havi na simana ca fazzu Ibiza. Ah, stetti na simana a Ibiza. Niente di meno s'accattò a Seat Ibiza. A Seat Ibiza, signora. Ah, ma bella verità. Ah, quindi io vulissi capiri na cosa, picchì a mia sti cosi mi mettinu in nervosismo, ma i picciuli unni i pigghia? Ma i picciuli unni i pigghia? Ma chi nni sacciu, ma i pisci pigghiasti? Ca e tu? Appi puru u tempu di iri nô pisciaiolu e mi pigghiavu un bellu paluottu. Ah, nni pigghiò u ottu. Ah, vincìu u Superenalotto! O Superenalotto, chi cosa? A prima vota ca sentu di Marizza Nicain. Ah, ma bella verità! Pi chissu s'accattò a machina, ora chi fa, i picciuli spaidda? Su scurdò quannu si liccava a saidda? Eh, ma chi nni sacciu? Tani, ma t'arristò na testa d'agghia? Mi piacissi a suoru, a iri fici a spisa e pi 1 euro 'un a potti accattari. Chi schifìu, ma dici vieru, ma voli mpristari? Pi 1 euro si sta facennu schifiari! Cu nuatri, fici Superenalotto e si fa schifiari pi 1 euro. Su scurdò quannu nni spaittavamu i baicuni, eh, vè? Su scurdò, ah? Ma bella verità! Ora, 'un dicu a nuatri ca 'un semu u stessu sangu, ma almenu ci pensa a so famigghia. Ma dimmi na cosa, ma u sai quantu pigghia? Ma chi nni sacciu, ma pigghiasti na trigghia? Ma quali trigghia e trigghia, tu di st'antura! Pigghiavu un paluottu e mu manciavu sula. Maria che sbugiata! Nni pigghiò u ottu e si manciò sula! Disgraziata, u Superenalotto su sta manciannu sula! Ma chi discursi su? Cioè, fa u Superenalotto, a nuatri si fa schifiari pi 1 euro e nuatri nni preoccupamu pi idda. Ah? Ma bella